Kemudian na hadis laén lom riwayat Ibrahim bin Mustamir Al-Basri, yaitu, "Alaikum bil ismid fa innahu yajlul basar wa yanbutu sya'ra." Nyoe peureulée le-le riwayat, karena itu antara satu riwayat dengan riwayat lain saling menjadi pendukung atau adid. Ulôn nyoe kitab tanyoe beuet nyoe ata Imam Tirmizi, sabab kon ata Bukhari Muslim. Kon itu kadang hana sahih. Fa inna beusahih mandum. Itu hana sahih, walaupun hana trok tingkat sahih li zatih, keunan sahih li ghairih, ka pasti nyang cukup jai datang daripada riwayat-riwayat yang lain, daripada tarik-tarik yang lain. Walaupun hana trok tingkat sahih li zatih, tapi sahih li ghairih ka pasti, ka pasti na. Kabeh lé hadis yang berkenaan tentang celah. Kemudian, tasambong saboh teuk masalah pakaian Rasul. Panyang bacut trok lhèe ôn. Bèk han habéh lé kayu lôn karak keu bacut. Babu ma jaa fi libasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini satu bab pada menyatakan hadis-hadis yang datang pada tentang berkenaan pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Muhammad bin Humaid Ar-Razi, haddatsana Al-Fadl ibn Musa wa Abu Tumailah wa Zaid bin Hubab an Abdil Mu'min bin Khalid an Abdillah bin Buraidah an Ummi Salamah qalat, "Kana ahabbu siyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qamis." Geubri hadis akan kamoe oleh Muhammad bin Humaid Ar-Razi. Ha, kheun Muhammad bin Humaid, geubri hadis akan kamoe oleh Fadal aneuk Musa dan oleh Abu Tumailah. Ha, bari nyang geusabit Tumailah, bukan Tamilah. Dan oleh Zaid bin Hubab, geucok daripada Abdul Mukmin bin Khalid, daripada Abdullah bin Buraidah, daripada Ummi Salamah. Ummi Salamah salah seorang daripada isteri Rasul. Qalat, berkata Ummi Salamah, adalah yang paling disukai pakaian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu baju kamis. Di pakaian yang paling disukai oleh Rasulullah adalah baju gamis. Disukai oleh Rasul, pukeunya hana termasuk dalam sunnah. Nyan jadi pertanyaan. Sebab ureueng na nyang klaim sebahagian kelompok, malah tokoh nasional yang ka terpengaruhi dengan pemahaman liberal bahwa pakaian baju gamis nyan budaya Arab, kon pakaian sunnah. Sehingga trok bak tingkat dipeugah Abu Jahai pun na pakai pakaian jubah. Jubah nyan budaya Arab. Sehingga na mengejek ureueng-ureueng nyang jak beuet keudè u Arab peugah, "Kamu ke Arab cari ilmu, jangan bawa pulang jubah." Ha, pulang dari Arab, bawa pulang ilmu, jangan bawa pulang jubah. Ini baju gamis, baju gamis nyoe jelas lam hadis nyang pat bahwa pakaian yang disukai lé Rasul. Oh, masalah na dakwaan sebahagian kelompok peugah Abu Jahai pi pakai jubah. Tapi na lam sejarah Abu Jahai paling geugalak pakaian, pakaian ala Parsi yang terbuat daripada kulit. Kon jubah, jubah mana jubah kulit? Ija katon, paling ija katon atau ija dari gapeuet. Jadi, terbantahan peugah sama ngon pakaian Abu Jahai. Abu Jahai hana galak geubajèe lagèe Nabi Yusuf. Sebab ureueng musyrik Makkah nyoe geumukhalafah, berbeda ngon lagèe nyang geugalak Nabi. Dalam sejarah na geupeugah Abu Lahab, ha? Pakaian dari Parsi nyang geusôk. Kon bajèe gamis lagèe Nabi Yusuf. Jadi, bèk lé na tudingan bahwa jubah nyan hana huköm sunat inan, nyan hanya budaya. Jadi, geugalak lé Nabi mantong pun hana jeuet taanggap nyan sebagai sunnah. Na lôn baca lam pandangan Imam Al-Iraqi, Zainuddin Al-Iraqi, nyan termasuk sunnah. Jadi, mayoritas ulama menyatakan bahwa baju gamis nyan termasuk sunnah, walau na sebahagian ulama yang beranggap nyan hanya budaya semata. Sebab kadang-kadang na pemikiran nyang lagèe nyan nyang biasa dilemparkan lé ureueng liberal, karena na unsur kebencian, kebencian kepada Arab. Membenci Arab nyan saboh peukara nyang dilarang lam agama, sabab na saboh hadis, "Ahibbul Arab li salasin." Cintai oleh kalian akan Arab karena tiga perkara. Pertama, li anni Arabi, karena lôn keturunan Arab. Yang kedua, wal Quran Arabi, karena Quran berbahasa Arab. Yang keulhèe, kalamu ahlil jannah Arabi, bahasa penduduk syurga Arabi, bahasa Arab. Lhée boh alasan nyan geupeurintah lé Nabi tanyoe mencintai Arab. Dikarena Al-Quran berbahasa Arab, Nabi ureuëng Arab, bahasa penduduk syurga pun berbahasa Arab. Nyan lhée boh nyan alasan sang sangat tidak layak dan tidak pantas membenci Arab. Gara-gara na masalah ngon sidroe ureuëng Arab, ubena ureuëng Arab tapeusama mandum. Na masalah, masalah pribadi, pernah ipeungeut untuk lé ureuëng Arab. Nyan jih tateunak trok bak ureuëng Arab ateueh nama seucara umum. Jeuet. Nyan masalah pribadi ureuëng. Ka. Kemudian hadatsana, baju kamih nyan kiban baju kamih nyan. Jameun baju kamih nyan sang sôk ramé. Di dalam, na, di dalam bak qauluhu, kana huwa ahabbu siyab ila Rasulillah. Dan sungguh beudatang lé musannif akan ini hadis dengan lhée boh sanad. Kon saboh sanad hadis nyan, trok lhée boh. Ka jeulaih kuat, hana meuragukan lé. Kemudian uyueb nyan julom geudeh, wal qamis ismun lima yulbas minal makhit alladzi lahu kumani. Wajib yulbas tahta siyab, wala yakun min saub. Bermula kamis itu nama bagi pakaian yang dipakai minal makhit, yang pakaian tersebut pakaian jahitan, alladzi lahu kumani, yang bagi pakaian nyan itu na kumani, dua lengan. Lengan nyang panjang. Lengan panjang, di kon bajée paneuk. Bajée paneuk hana kheun gamis. Bak inoe macam model gamis na, lagée model awak Pakistan na nyang puan. Teuôt, ha, na nyang teuôt, atau watée teuôt bacut. Na nyang model paneuk sapai. Inoe beulahu kumani, memiliki lengan. Wajéb, jéb nyan na makna kantong, tapi jéb nyoe geuidafah kepada gamis nyan bermakna keurah. Keurah atau leher baju. Jadi, bajée gamis nyan kon lagée bajée keumeja tanyoe sôk biasa teuhah sampai trok u yup, biji na keurah. Na keurah, nyan na lengan nyang panjang lagée jubah. Yulbas tahta siyab, dipakaikan di bawah pakaian. Makna dipakai di bawah pakaian, na pakaian laén yaitu. Karena ureuëng Arab nyan geupakai gamis, geupakai rida, rida kon lagée rida tanyoe BO, lagée peue kheun, lagée teulô taku rida. Rida ureuëng Arab biasa rayeuk jeuet geubalot droe, ha, teugeupalét bak badan sang-sang lagée bajée. Peulom nyang musém dingin jeuet keu geulantoe jaket. Lagée model rida Yaman nyang rayeuk-rayeuk nyan na, taploh trok 3 meter ladôm. Ha. Jadi, geupakai pakaian nyan di ateueh bajée gamis, maka kheun bajée gamis nyoe tahta siyab, di bawah pakaian. Lagée makna baju gamis, wala yakun min suf, dan tidak ada daripada suf, kon daripada wol jih, kon daripada, broken bahan daripada bulu-bulu binatang. Suf nyan berarti bahan kain yang terbuat daripada bulu binatang. Ada bahan kain na lhée boh deh, dari katanon, kutnon, atau saufun. Ha, meunyoe kutnon bahan kain yang terbuat dari kapas. Meunyoe katanon bahan kain yang terbuat daripada pohon katan. Pohon katan nyan dalam bahasa Indonesia pohon rami. Pohon rami nyan jih seurat-seurat kulét jih icok, iolah peugöt keu beuneung, nyang kheun lé ureuëng tanyoe ija katôn. Ha, di Bogor le pohon rami. Jih seurat bak kayée icok. Seurat kayée icok, peugöt teuk iolah jeuet keu beuneung. Ka jih beda bacut, meunyoe dari katon nyan hana that leumbut lagée dari gapeue. Ha, jadi lhée boh jih bahan untuk produk ija. Adakala sof, meunyoe sof daripada bulée domba. Jadi meunyoe jubah nyoe hana istilah jubah daripada sof, jubah daripada gapeue ataupun katan. Ka. Kemudian, lanjut lom, hadatsana Ali ibnu Hujur, geubri hadis akan kamoe oleh Ali ibnu Hujur. Kheun Ali ibnu Hujur geubri hadis akan kamoe oleh Fadal bin Musa, geucok daripada Abdul Mukmin bin Khalid, daripada Abdullah bin Buraidah, daripada Ummi Salamah. Qalat, berkata Ummi Salamah, "Kana ahabbu siyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qamis." Adalah yang paling neusukai pakaian kepada Rasulullah itu baju gamis. Kemudian hadatsana, memberi hadis akan kamoe lom oleh Ziyad bin Ayyub Al-Budadi, kheun Ziyad geubri hadis akan kamoe oleh Abu Tumailah, daripada Abdul Mukmin bin Khalid, daripada Abdullah bin Buraidah, daripada ibunya, daripada Ummi Salamah. Qalat, berkata Ummi Salamah, "Kanat ahabbu siyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu al-qamis." Adalah yang paling disukai pakaian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipakaikan akannya itu baju gamis. Qala hakadha qala Ziyad bin Ayyub fi hadisihi. Qala, berkata, tuan, perawi terakhir noh, soe perawi terakhir? Oh, kheun nyoe, soe pengarang kitab nyoe? Ya teuh bunoe. Qala Abu Isa. Abu Isa nyan soe man? Walam yujad fi ba'di nusakh lafaz qala. Nyang ka khilaf, nyang peugah hana lafai qala bak sebahagian cetakan. Qala geupeugah lé Abu Isa, hakadha qala Ziyad bin Ayyub. Hana bunoe Imam Baihaqi kan geucok bak Ziyad kan. Haddatsana Ziyad bin Ayyub. Ha, na likot bunoe. Geubri hadis keu kamoe. Kamoe nyan soe? Imam Baihaqi. Karena kitab tanyoe beuet nyoe, pane Baihaqi roh. Imam Tirmizi meubalek. Pengarang kitab nyoe Imam Tirmizi. Jadi, geubri hadis akan kamoe, kamoe nyoe keu Imam Tirmizi, yaitu oleh Ziyad bin Ayyub. Berarti Imam Tirmizi sanad hadis geucok daripada Ziyad bin Ayyub Al-Baghdadi. Qala nyoe menurut penjelasan Teungku dalam Abu Isa tukang kheun, sabab na lam sebahagian cetakan laén, qala Abu Isa ju tuléh. Ha, kheun Abu Isa, hakadha qala Ziyad bin Ayyub fi hadisihi. Seperti yang tertulis di atas tadi, geupeugah lé Ziyad bin Ayyub, gurée hadis Imam Tirmizi, dalam hadis gobnyan nyang riwayat daripada Abdullah bin Buraidah, geucok daripada mak gobnyan, geucok daripada Ummi Salamah. Wa hakadha, dan seperti tertulis di atas juga, rawa ghairu wahid, riwayat oleh bukan satu orang, an Abi Tumailah, daripada Abi Tumailah. Misla riwayati Ziyad bin Ayyub, hal keadaan semisil ngon riwayat Ziyad bin Ayyub. Dan bermula Abu Tumailah yazidu, geutamah dalam ini hadis akan lafai an ummi, wa huwa asah, dan dianya itu sahih. Leubeh pat, leubeh asah, leubeh kuat. Jadi, meunyoe beda sagai riwayat Abu Tumailah na geutamah an ummi. An Abdillah bin Buraidah an ummi. Na riwayat an Abdullah bin Buraidah an Ummi Salamah, hana an ummihi lé. Nyoe dalam na kemungkinan dua boh makna. Na kemungkinan geutamah dalam ini hadis nyang riwayat daripada mak gobnyan akan wa huwa asah. Ha, nyang meunan jeuet cit. Ada dua boh makna geutamah dalam hadis, dalam ini hadis akan lafai an ummi. Jadi maf'ul yazidu jeuet tajok keu lafai an ummi, jeuet tajok lafai wa huwa asah. Mandua kri jeuet. Kemudian haddatsana Abdullah bin Muhammad bin Hajjaj, geubri hadis akan kamoe oleh Abdullah bin Muhammad bin Hajjaj, kheun Abdullah geubri hadis akan kamoe oleh Mu'ad bin Hisham, kheun Mu'ad geubri hadis akan lôn oleh abi, oleh bapak lôn, geucok an Budail, daripada Budail, tasghir, kon Badil. Yakni geukeundaki lé Teungku Budail tersebut akan Ibnu Maisarah Al-Uqaili. Ibnu Maisarah Al-Uqaili ataupun Budail geucok daripada Syahar Ibnu Hausyab. Ha, Syahar Ibnu Hausyab geucok daripada Asma binti Yazid. Qalat, berkata Asma, "Kana kummu qamisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila rusghi." Nyang baréh kummu, tasydid mim. Kon kam. Kana kummu adalah lengan baju gamis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila rusghi, itu sampai kepada pergelangan tangan. Jadi lengan baju gamis Rasul trok bak pergelangan tangan. Jadi Rasul kon bajée paneuk, tapi bajée nyang memiliki lengan panjang. Ha, di dalam na faedah jih, faedah jih ba buman hikmah kana kummu gamisi Rasul, iyup that keudeh. Hikmah keadaannya lengan sampai trok bak pergelangan, annahu in jawazal had mana'a labisahu sur'atal harkah wal batsyi. Wa in kasara anir rasghi ta'adza sa'id bi buruzihi lil harri wal barad. Fakana ja'luhu ila rasaghi wastan wa khairul umur ausatuha. Hikmah keadaan lengan baju gamis Nabi mencapai kepada pergelangan tangan. Sesungguhnya pekerjaan jika melewati tangan, ha, lengan bajée lagée na pakai sarong jaroe, tutup aneuk-aneuk jaroe nyang dum panyang. Dicegah akan pemakainya akan cepat melakukan gerakan wal batisy dan tindakan tangan. Jadi, meunyoe lengan bajée tutup jaroe, meusti lagée nyoe lengan bajée. Nyoe teuh na taneuk cok ureuëng gapu ngon jaroe, payah tatarek lé nyan, hana cepat. Maka hana geupakée sampai tutup jaroe, geupakée pergelangan sagai. Nyan hikmah jih, karena mencegah akan pemakai akan cepat gerakan dan cepat melakukan tindakan tangan. Dan jika terlalu pendek daripada pergelangan tangan, nah, trok bak singkée keunoe, atau lagée bajée lengan paneuk. Ta'adza sa'id, merasa menyakiti sa'id, sa'id nyoe pangkal tangan bawah sa'id. Nyoe adid, nyoe sa'id. Dengan sebab nampaknya sa'id bagi pu menyakiti bagi cuaca panas wal barad dan cuaca dingin. Meunyoe teukeudi lengan bajée Nabi paneuk, berarti seandai jih teungoh musém lupi atau musém seuuem ka keuh, bak pangkal tangan bawah nyoe hana terlindungi sabab bajée paneuk. Maka adalah menjadi Nabi akannya lengan baju sampai trok kepada pergelangan itu wastan, mengambil jalur tengah atau jalan tengah. Wa khairul umur ausatuha, sebaik-baik perkara yang di tengah-tengah. Jadi hana terlalu panjang lengan baju, hana terlalu pendek. Kemudian hikmah baju gamis dilikot na mangka tuwoe lôn baca nyoe. Pakon Nabi geujadikan pilihan baju gamis. Likot bak definisi gamis bunoe na, ha, bak definisi gamis, uyueb nyan. Uyueb nyan lom dua boh barité uyueb nyan. Wa innama kana ahabbu ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Wa innama kana ahabba. Hanya saja ada gamis itu yang paling disukai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu astar lil badan min ghairi. Karena baju gamis nyoe paling menutup bagi badan daripada lainnya. Jadi bajée nyang paling menutup badan. Sabab nyoe bajée hana meusambong dari ateueh sampai trok uyueb, lagée bajée droe song nyan. Tapakée jakrong watée tabeuet-beuet barang gapu meutarek nyoe, ha, ka deuh keuieng lagée atau deuh pusat. Lagée pramugari nyang sawat teuh. Teuneuk pramugari, ha, maka ikeu garu taeu. Watée ibeuet barang keunan bak ipasoe nyan, ka mubeut nyoe, mubeut nyoe ka deuh pusat lagée tu. Na bajée paneuk. Ndai pramugari laén nan, ngon paneuk bak pha pih teuplah. Na watée tanyoe lom. Mai ban lé peugah. Aku tapet-pet bleuet jih na. Jadi meunyoe gamis nyoe adak tabeuet-beuet ureuëng gapu meunoe, han meusilak jih. Nyoe bajée biasa, meunyoe teungoh tajak, teutap nyoe hana sapu-sapu pih, tabeuet sigoe-goe ka deuh nyoe. Meusilak nyoe, pulom hana tasok bajée dah. Bajée dalam. Nyan faedah jih, li'annahu astar lil badan. Leubeh menutup bagi badan daripada lainnya gamis. Wa li'annahu akhaffu 'alal badan. Dan gamis nyoe leubeh ringan ateueh badan na geuhon. Meunyoe tasok jah ngon bajée jah mantong ka 5 kilo geuhon. Bajée jah sampai trok kaki na. Ku geuhon nan bajée nyan. Tasok lom bak tuboh, sang-sang lagée na ureuëng mintu ateueh sabe. Wa labisuhu aqallu takabburan min labisi ghairi. Ureuëng sôk jubah leubeh niet teukabu, leubeh niet angkuh daripada ureuëng nyang laén. Nyoe keubiasaan jih. Sabab bajée jubah nyoe bajée seudeurhana, kon bajée hayeue. Jadi meunyoe dit teukabu, oh, kareuna ureuëng pakèk jubah biasa hana umbong, pih nyoe ureuëng pakèk bajée jah kan bajée umbong kan. Ulôn keunong dasi kan. Di bajée umbong pakèk mantong teuh uroe-uroe nyang peureulée peuumbong droe. Ha? Meunyoe kon uroe peuumbong droe, na gak sôk bajée jah. Hana ureuëng sôk bajée jah duek-duek bak keudè kupi. Ya, duek bak keudè asuwa jah pakèk bajée jah. Hana, kira sakét teuligoe. Nyan rhot teumayang lé ureuëng, cukai-cukai leubeh keudroe sang. Hana apa, hana sakét. Jadi, kon meunurot teumpat ni, tajak bak pesta, tajak bak acara-acara di geudong-geudong nyang mewah, atau lam kota, acara-acara ngon ureuëng kaya, ngon ureuëng-ureuëng peujabat, nyan sôk bajée jah. Jadi, jah si bajée untuk beuteukabu droe, nyan jubah kon. Lagi Nyan hikmah jih. Cuma pakon Nabi geujadikan pilihan nyang paleng galak adalah bajée gamis. Alasan karena leubeh ringan, nyan leubeh meunutup badan, nyan leubeh dit potensi untuk teukabô uroe. Mana sih hana meunafikan na ureuëng beuteukabô uroe ngon jubah. Nyan lagée masa Nabi, bajée nyang usang nyan salah saboh ciri khas ureuëng untuk menghindari dunia. Uroe nyoe zameun teubalik, nyan, zameun teubalik, bajée usang nyan jeuet keu identik ureuëng mencari dunia. Nyan awak lam kitab tasawuf. Jadi, ketika sidroe ureuëng geupakée baju nyang usang, tujuan untuk ureuëng laén mangat disayang, ibi seudeukah, ibi bantuan keu gobnyan, nyan bajée usang untuk mencari dunia, bukan bajée usang tanda zuhud, tapi bajée usang nyan tanda gobnyan cinta kepada dunia. Sabab zameun teubalik, nyang kheun Imam Haddad, "Hadza zamanun ukisat ahwaluhu, qad saral wajhu fihi fi haddil qafa." Ini zaman terbalik keadaannya. "Qad saral wajhu fihi fi haddil qafa." Sungguh muka menjadi, jadilah muka pada batasan pinggul, jadilah pinggul pada batasan muka. Nah, makna jih peue? Nyoe zaman now, zaman terbalik keadaan. Ha, makna zaman terbalik keadaan, meunyoe ureuëng nyang seumeungeut peucaya, ureuëng nyang jujur hana peucaya, nyan makna zaman terbalik. Meunyoe barokon bajée usang nyan identik keu ureuëng zuhud, uroe nyoe bajée usang nyan identik keu ureuëng nyang mencari dunia. Untuk mangat igaséh lé ureuëng, mangat ibi bantuan, isayang lé ureuëng, ibi donya keu gobnyan. Ngon nyan geumita beulanja. Mita beulanja ngon bajée usang. Sôk bajée usang tujuan mangat ibi bantuan lé ureuëng. Nyan makna terbalik keadaan. Di mandum terbalik keadaan. Oh, kalon man. Ka kan? Lop-lop ma, ya kan lop likot, cuba lop asal. Oh, ka. Nombor 57 ni. Haddatsana Abu Ammar Husain ibnu Hurais, haddatsana Abu Nuaim, haddatsana Zuhair an Urwah ibni Abdillah bin Kusyair an Muawiyah bin Qurrah an abihi. Qala, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rahtin min Muzayyanah linubayi'ahu, wa inna qamisahu lamutlaqun, au qala zurru qamisihi mutlaqun. Qala, fa adkhaltu yadi fi jaibi qamisihi, famasistul khatam. Memberi hadis akan kami oleh Abu Ammar Al-Husain ibni Hurais, kheun Abu Ammar memberi hadis akan kami oleh Abu Nuaim. Kheun Abu Nuaim memberi hadis akan kami oleh Zuhair, geucok daripada Urwah bin Abdullah bin Kusyair, daripada Muawiyah bin Qurrah, daripada bapaknya yaitu Qurrah. Qala, berkata bapaknya Muawiyah, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku temui akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rahtin, dalam satu rombongan, min Muzayyanah, daripada kabilah Muzayyanah, linubayi'ahu, untuk kepentingan kami membaiat akannya Rasul. Jadi, watée masa Rasul, ureuëng-ureuëng kabilah nyang ingin neuk beriman, nyang geujak meurombongan-rombongan geujak meurumpok Rasul untuk geujak baiat. Lagée nyang teujadi watée Nabi gohlom hijrah u Madinah, na baiat Ridwan, na baiat Aqabah di. Jadi, Muawiyah bin Qurrah nyoe, yaitu bapak gobnyan Qurrah, pernah geuteumui Rasul lam saboh rombongan, rahtin nyan rombongan daripada kabilah Muzayyanah. Muzayyanah pun Madinah bari. Ada sabit lam. Tasghir. Muzayyanah bitasghir, kabilah min Mudhar. Nama saboh kabilah pada kabilah Mudhar. Linubai'ah, untuk kami baiat akannya Rasul. Fa inna qamisahu, dan sesungguhnya baju gamis Rasul, lamutlaq, sungguh terbuka. Mutlaq, teuhah. Bajée gamis Rasul gancéng jih teuhah. Au qala, atau kon inna qamisahu lamutlaq geukheun. Qala, geukheun lé peurawi, nyoe na khilaf peurawi. Geukheun lé peurawi, zurru qamisihi mutlaq. Butang baju gamis Rasul itu terlepas. Zurru nyoe gancéng, nyoe bahasa Aceh, gancéng bajée. Atau nyang bahasa Melayu itu butang, butang baju. Ha, di makna mutlak, ghairu mazrur dalam, bal mahlul. Makna ghairu mazrur tidak dikancingkan, bal mahlul tetapi terbuka teuha. Nyan beda perawi kan, beda riwayat. Qala berkata, soe berkata lom? Muawiyah meunoe, bapak geuh nyan. Nyoe, atau Muawiyah. Ha, berkatalah Muawiyah meunoe, "Fa adkhaltu yadi," maka lôn masukkan akan tangan lôn, "fi jaibi gamisihi," dalam leher baju gamisnya Nabi. Maka lôn sentuh akan tanda kenabian. Karena Nabi rot likot keu na tanda kenabian nyang ubé boh manok, ubé boh mirabah, boh merpati. Na tanda kenabian, asoe leubeh bacut. Jadi karena gancéng bajée Nabi teuha, hana meucrak kan, hana meupeukab, maka geuculok teuk jaroe geuh lam puan, lam krah bajée Nabi untuk geusentuh khatam. Sabab jameun masa sahabat nyan ureuëng meureubot-reubot untuk sentuh Nabi, macam-macam mita alasan, macam cara beugeureumpok sentuh Nabi. Pat na jaminan kan, kulét nyang ka meusentuh ngon kulét Nabi kan, hai teujeuet beutoe apui neuraka. Kan masa sahabat na keujadian-keujadian nyan. Geutanyoe inoe bék, itu kan ya rupa habu droeneuh. Geutanyoe hana sama lagée Nabi, Nabi maksum. Jadi makai sahabat watée nyan geuusahakan geumita jalan beujeuet geusentuh tuboh Nabi. Maka inoe neueu pantang na keuseumpatan, na sia-siakan. Itu keupeue geusentuh mana? Keupeue geujak lu rot krah bajée Nabi. Untuk geucok tabarruk, untuk geucok keubeureukatan. Di dalam na peugah, "Innama qasadat tabarruk." Geukasad tabarruk. Tujuan untuk tabarruk. Haddatsana Abdun bin Humaid, haddatsana Muhammad bin Fadal, haddatsana Hammad bin Salamah, an Habib bin Syahid, anil Hasan, an Anas bin Malik, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja wa huwa yattaki ala Usamah ibni Zaid alaihi saubun kitri. Geubri hadis akan kamoe oleh Abdun bin Humaid. Kheun Abdun bin Humaid geubri hadis akan kamoe oleh Muhammad bin Fadal. Kheun Muhammad bin Fadal geubri hadis akan kamoe oleh Hammad bin Salamah, geucok daripada Habib bin Syahid, geucok daripada Hasan, geucok daripada Anas bin Malik. Bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja, keluar dari kamar, wa huwa yattaki, dan dianya Nabi itu bersandar di atas Usamah ibni Zaid. Nyoe cerita jih watée saat masa sakét, sakét Nabi nyang menjelang wafeuet. Ketika Nabi neuteubiet dari kama u masjid, payah na ureuëng papah. Maka Nabi neubeusandar ateueh Usamah, yattaki beusandar, ya'tamidu maknanya. Beusandar ateueh Usamah bin Zaid, alaihi saubun kitri, ateueh nyan Nabi na pakaian kitri. Pakaian kitri nyan dalam na makna. Kitri nisbah kepada kitrun, wa huwa nau'un minal burud yamaniyah. Pakaian saboh nok daripada pakaian Yaman yang dibuat daripada kapas. Pada pakaian tersebut ada warna merah, wa a'lamun, dan ada tanda atau garéh-garéh. Ma'a kusyunah, beserta agak reukih. Nyan kitri, di kain bergaris untuk geuseulimutkan pada badan. Burud nyan meunyoe lam kamus kain bergaris untuk diselimutkan pada badan. Di ija na garéh lagée model, peue nan ni, ija sipré na, sipré model jameun nyang murah-murahan keu na sipré warna putéh tapi na garéh-garéh. Ha. Maka jih rida ureuëng Yaman kan biasa na garéh-garéh. Di pakaian kitri, kitri nyan meunyoe lam kamus kain bergaris untuk diselimutkan pada badan, nyan makna. Jadi Nabi na pakaian kitri ateueh tuboh ketika neuteubiet watée saat sakét, neuteubiet untuk neujak meurumpok ngon para sahabat. Qad tawassyaha bihi, sungguh geuseuleumpang oleh Nabi dengannya kain kitri. Tawassyaha nyan taghatta bihi biwad'ihi ala atikaihi, nyan makna. Ha, taghatta, geututupi diri dengan kain tersebut dengan geuletakkan di ateueh pundak atau bahu. Nyan makna tawassyaha. Seuleumpang, seuleumpang, seuleumpang ureuëng pakai watée peue wisuda. Seuleumpang, قد توشح به, sungguh berselempang Nabi, به, dengannya kain kitri. فصلى به, maka sembahyang Nabi dengan mereka itu para sahabat. Nah, ini menunjukkan walau inan kon bajée gamis, tapi menunjukkan kepada bahwa Nabi na neupakai pakaian yang pakaian-pakaian lain yang selain daripada gamis. Sebab Nabi na padum macam pakaian, na pakaian kebesaran nyan teuh. وقال عبد بن حميد, dan kheun Abdun bin Humaid, قال محمد بن فضل, geukheun lé Muhammad bin Fadal, سألني يحيى بن معين, geutanyong akan lôn oleh Yahya bin Ma'in. Geutanyong akan lôn oleh Yahya bin Ma'in عن هذا الحديث, daripada ini hadis. أول ما جلس إلي, pada awai-awai barang nyang geuduek lé Yahya bin Ma'in keupada lôn. Jadi, nyang tukang peugah Muhammad bin Fadal, tukang teumanyong Yahya bin Ma'in. Geupeugah lé Muhammad bin Fadal, Yahya bin Ma'in phon geujak bak lôn langsong hadis nyoe geutanyong. Ha, nyan makna أول ما جلس إلي. فقلت, maka lôn kheun, kheun Muhammad bin Fadal, حدثنا حماد بن سلمة. Geubri hadis akan lôn oleh Hammad bin Salamah. فقال, maka kheun Hammad bin Salamah, لو كان من كتابك. Jikalau, soe kheun? Kon Muhammad bin Salamah, Yahya bin Ma'in. Karena Yahya bin Ma'in geucok hadis bak Hammad bin Salamah. Nyang tukang kheun ureuëng lakée hadis, yaitu Yahya bin Ma'in. Nyang meunan? Pane meunan? Nyang tukang peugah hadis Muhammad bin Fadal, Yahya bin Ma'in ureuëng jak lakée hadis. Phon trok geukeunan bak Muhammad bin Fadal lé Yahya bin Ma'in, geulakée hadis nyan, hadis teuntang Nabi bunoe, Nabi beupakaian bunoe. Maka lôn kheun, kheun Muhammad bin Fadal, geujok hadis akan lôn lé Hammad bin Salamah. Teungoh geukheun geujok hadis akan lôn lé Hammad bin Salamah, geuinstruksi lé Yahya bin Ma'in, "لو كان من كتابي." Dak beuna kitab, bèk peugah tok. Meunan, meunan masa tanyoe bah. Nyoe lagèe hana, nyoe ju bagah-bagah lé. Hai mang nyoe kon peumura-mura. فقال, kheun Yahya bin Ma'in, "لو كان من كتابك." Seuh lakée hadis bak lôn. Abi neujok hadis saboh. Kalau baca, teungoh lôn baca sanad, diinstruksi kheun. Uma bèk meunan abi, nyoe na kitab. Hasé meunyoe ngon lagèe hai wapai, kitab na dah. Nyang maksud jih, فقال Yahya bin Ma'in dalam negeri. فقال, kheun Yahya bin Ma'in, "لو كان من كتابك." Jikalau ada daripada kitab kamu, لو untuk tamanni, ya, hana jaweueb, bèk enteuk ho jaweueb لو, hana peureulèe mita jaweueb tadi. لو للتمني. Berarti makna jih ada jeuet beuna kitab, beuna meusaja. Sampai ada nyang ho jaweueb. Maka kheun Muhammad bin Fadal, karena teungoh geubaca sanad hadis ka geuinstruksi, ka geulakée beuna kitab. فقال, maka kheun Muhammad bin Fadal, "فقمت," maka lôn beudôh, "لأخرج," untuk lôn jak peuteubiet akan kitab lôn. Geubeudôh teuk nak cok kitab bak rak atau lam kama, teukitab lam kama bulèe baton. Dan lakée kitab lôn, lôn beudôh teuk lôn jak cok kitab. Ha. Ban geubeudôh Teungku Muhammad bin Fadal untuk keuneuk jak cok kitab, فقبض على ثوبي, geumat lé Yahya bin Ma'in ateueh pakaian lôn, kheun Muhammad bin Fadal. Ka geutarek bak bajèe Teungku Muhammad bin Fadal. Bunoe geulakée. Watèe geujok hadis bunoe geutanyong, na kitab, dak jeuet beuna kitab. Watèe geubeudôh nak cok kitab, ka geutarek bak bajèe. Nyang geupeue, geupeue, peue hikmah. Dalam na peugah. Dalam, bak قوله فقلت حدثنا حماد بن سلمة, uyueb deh. Uyueb ka trok bak قوله ثم قال أملله. وغرضه من ذلك, beumula maksud Teungku Yahya nibak demikian geujak mat bak bajèe Teungku Muhammad bin Fadal, itu menegahnya Teungku Muhammad bin Fadal daripada masuk kamar, karena saking Brat that loba Teungku Yahya bin Ma'in ateueh hasil faedah, karena takot luput faedah. Mandum neukalon himah ureuëng jameun. Lheueh geutanyong na kitab, ban geubeudôh gurée nak cok kitab, geumat bajée bak ilée, neujok ju hadih ilée. Itu meunan kitab jok dudoe. Itakot dia kadang ban geujak keunan ka meuninggai, ka hana po cok hadih. Jadi trok keunan himah ureuëng jameun. Jadi lheueh geutanyong na kitab, ban geubeudôh nak cok, ka han geubi. Tsumma qal amlilhu, keunan. Kemudian geukheun lé Yahya, amlilhu, neudikte akan nyan hadih alayya ateueh lôn. Neudikte ju lé, masalah na kitab, dia takopi dudoe, keunan. Nyan dum himah, himah ureuëng jameun bak geujak mita iéleumé. Sehingga lheueh geulakée kitab watée gurée geunak cok kitab, ka han geubi. Alasan karena syiddah hirsih, brat that loba gobnyan ateueh hasil faedah, karena takot luput faedah. Jadi hana, jadi ada bak kabeuet aja kupi laén tadi. Tahu kupi deh. Meulaloe lé dia bak kupi. Deungon aja kupi hana thée bak itreun bak peugah haba. Kaya azan. Nyan dum hikmah nyan. Himah tu. Di Ibnu Mubarak, Abdullah bin Mubarak, salah sidroe daripada tabi'in, himah gobnyan ditanyong lé ureuëng, "Lau uhiya ilaika annaka maitun al-asyiyah," seandainya diwahyukan kepada engkau, hai Ibnu Mubarak, sesungguhnya engkau meninggal al-asyiyah, pada watée asya, watée asya kan watée sore atau watée malam. Jika diwahyukan kepada engkau, sesungguhnya engkau meninggal pada waktu malam, "Ma anta sani al-yaum?" Apa yang akan engkau perbuat hari ini? Jaweueb lé Ibnu Mubarak, "Atlubul yaum, atlubul ilma fi hadzal yaum kullih." Aku akan menuntut mencari ilmu pada ini hari seluruhnya. Mandum uroe geupeurgunakan untuk mita iéleumé. Nyan meunyoe geuteupeue teumalam meuninggai. Kira-kira meutanyoe pat rot tapeubuet. Teupeugah geubeuet na malaikat geujak sa meutanyoe droe keu teumalam meuninggai. Nyan sisa watée pat rot akan tapeubuet. Peue taneuk balah ubé na komen bak FB lé mandum. Atau na status nyang gohlom upload, kadang ta-upload nyan lé babeh, tamita pakai paket useb. Pat rot akan tapeubuet kira-kira. Masing-masing jaweueb keudroe nyoe. Nyoe keubiasaan droeneuh uroe nyoe, nyan nyang akan neupeubuet menjelang keuneuk meuninggai. Hana tapeugah, wah, cok keuneuk ibadat, keuneuk peutamat Quran, beusigoe duek tamat. Nyan tapeugah lagée. Di keubiasaan tanyoe nyang ka biasa, nyang keu nyan nyang akan tapeubuet saat menjelang keuneuk meuninggai. Sebab seseorang meninggal ala ma kana alaihi, kan. Kiban nyang keubiasaan nyang kana bak tanyoe, artinya nyan meuninggai. Nyan dum himah ureuëng jameun bak geumita iéleumé. Nyang himah Imam Syafi'i, ditanyong lé gob, "Kaifa syahwatuka lil ilmi?" Kiban syahwat droeneuh keu iéleumé? Tanyong bak Imam Syafi'i. Geujaweueb lé Imam Syafi'i, "Seandai jih lôn deungoe saboh huruf nyang gohlom peureunah lôn deungoe, ha, fatawaddu a'dha'i law anna lahu asma'a." Maka dicita-cita oleh ubena anggota tuboh lôn, seandainya na bak anggota tuboh nyan peundeungaran lagée nyang ka dideungoe lé dua teulinga. Jadi, makna jih meunoe, keinginan Imam Syafi'i watée geudeungoe iéleumé nyang peurtama kali gohlom peureunah geudeungoe, adak jeuet punyueng gobnyan bék dua boh tok, bak idong na punyueng, bak mata na punyueng, bak pipi na punyueng, bak badan na punyueng, bak pha na punyueng, beuna punyueng 100 boh. Ha, mangat jeuet le-le geudeungoe nyan dum syahwat Imam Syafi'i kepada ilmu. Hirsu, loba, loba seumangat Imam Syafi'i keu iéleumé lagée seumangat sidroe ureuëng inong jak seutôt aneuëk nyang aneuëk seumata wayang hana laén. Nyang keudua, sina sidroe ureuëng inong gadôh aneuëk hana meuho, ka meugreb aneuëk hana iwoe rumoh. Aneuëk nyan tok lom saboh. Lheueh nyan tok lom saboh, nyan paih geumeuko gaôi lom barô na nyan. Nyan kiban seumangat bak geuseutôt. Peunteng treuk meunan. Atau singoh iwoe keudroe. Hana, katanya biasa meunan kah? Hana empat ribu nyoe, 4000 singoh lom. Singoh lagée nyan lom, 4000 nyoe, 4000 singoh lom. Jadi kadang kena singoh, thèe-thèe ka pre puasa. Aku singoh lheueh puasa dah pupah lom. Lheueh puasa ka laén cerita lom. Sabé dia pupah-pupah, singoh dah pupah, singoh dah pupah. Sabé meupesingoh-pesingoh. Ni Imam Syafi'i hirsu, loba gobnyan seumangat keu ilmu lagée seumangat ureuëng inong jak seutôt aneuëk gadôh nyang aneuëk nyan aneuëk seumata wayang hana laén. Oke, nyan maksud daripada dalam hadis tersebut, nyang keu lheueh nyan saking loba that kepada ilmu. Sehingga watée lheueh geutanyong na kitab, watée geubeudôh gurée nak cok kitab, geumat geutarek bak bajée. Summa qal, kemudian geukheun lé Yahya bin Ma'in, "Amlilhu," neuimlak lé droeneuh akan nyan hadis. Amlil nyan, makna amlil atau imlak, Di dalam man, "Iqra'hu alayya min hifzik." Kon man hafizak, min hifzik. Baca olehmu akan hadis di atasku daripada hafalan. Nyang ka neuhafai jeuet neubaca, bèk neucok kitab ilèe. Nyan makna imla. Atau nyoe basa tanyoe geudikte, ya. Dikte kan. "Fa inni akhafu alla alqaka," maka bahwa sungguh lôn, lôn khawatir bahwa hana lé lôn meurumpok, lôn bertemu akan engkau. Nyang beurah Ikrimah keuneuk cok kitab kan. Ya, sabab ajai hana teutu'oh. Kan bisa jadi deungon buka pintoe, ka rubah ka meuninggai. Ha, di yo teungku han geurumpok lé eunteuk geuyue imla jih lé. Maka karena ka geuyue imla lé Yahya bin Ma'in, kheun Muhammad bin Fadal, "Fa amlaituhu alaih." Maka lôn imla akannya hadis ateuehnya Yahya bin Ma'in. "Tsumma akhrajtu kitabi." Tsumma kan litakhir kan. Kemudian baru lôn keluarkan akan kitab lôn, maka lôn baca sigoe teut alaihi, ateuehnya Yahya bin Ma'in. Di dua goe geujok hadis. Phon geujok secara imla, dudoe geujok secara qiraah kitab, geubaca kitab. Nyan ban himmah ureuëng awai bak geumita ileumé. Sehingga lam saboh saat sekalipun ia takon luput ileumé. Hana sia-siakan watée. Hana istilah pinteue. Jadi biasa meunan kan, tena meuseu pakat diskusi lam moto kan biasa kebiasaan nyoe, meusti na jak rombongan bak ureuëng meuninggai atau jak rombongan bak ureuëng meukawen, meusti na ngon tanyong na surah dalam moto. Iroe keu bak jalan tu, hansip daya. Nyan meunan, biasa nyoe kan meunan kan? Hanya teungoh tameu'en-meu'en, peubeuet lé, tata sagoe beutupat surah kitab. Trok dayah beutupat lom. Ha, nyan kebiasaan nyoe. Makanya macam tertunda-tunda. Ureuëng awai hana, pat nyang meurumpok dah han peuleueh lé. Nyang hana geupeugah han peuleueh. Itanyoe gurée saban, murit saban, saban lumbôi cit. Jadi gurée, apalagi nyan gurée nanti bai tanyong, "Iroe keu trok dayah di teumpat tanyong." Bak jalan tu. Nyoe teungoh tam seunang-seunang deh, na gak beutupat surah bak jalan. Ti trok udeh u balée dah beutupat, nyoe dewa ka lasah laén lom, hék that. Singoh mantong. Haddatsana Suwaid bin Nasar, haddatsana Abdullah bin Mubarak, an Sa'id bin Iyas Al-Jurairi, an Abi Nadrah, an Abi Sa'id Al-Khudri, qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza istajadda sauban sammahu bismih. Tsumma yaqul, "Allahumma lakal hamdu kama kasautanihi, as'aluka khaira wa khaira ma suni'a lah, wa a'udzubika min syarrih wa syarri ma suni'a lah." Nyan doa pakai bajée barô. Peugah na doa, dumpeue doa na, mana damai peugah. Geubri hadis akan kamoe oleh Suwaid bin Nasar, kheun Suwaid bin Nasar geubri hadis akan kamoe oleh Abdullah bin Mubarak, geucok pada Sa'id bin Iyas Al-Jurairi, geucok pada Abi Nadrah, pada Abi Sa'id Al-Khudri, qala, berkata Abi Sa'id, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza istajadda sauban. Istajadda sauban. Istajadda lam kamus memakai baju baru. Dari jadid, istajadda tasydid dal. Jadid baru, istajadda, geutuntut peubaru, ha. Istajadda memakai pakaian baru, sauban akan sikrek pakaian. Sammahu, geunamakan lé Rasul akan pakaian tersebut, bi ismih, dengan namanya pakaian, bukan dengan namanya Rasul. Makna geunamakan ngon nama pakaian, tasmiyah nyan zikru nyan, sebut, geusebut nama. Geukheun, nyoe seureuban, ha, meunan. Nyoe bajée gamis, nyoe rida, nyoe ija krông, ha, meunan. Tapi keu'en nan tok. Ha, meunyoe lam kitab Syarah Ata Syarqawi, idéh geutuléh, "Bi ayyaqula razaqanillah hadzihil imamah." Au razaqanillah hadzal qamis. Atau kasanillah hadzal qamis. Ha, nyoe bajée seureuban nyang geubri rezeki lé Allah. Nyoe bajée gamis nyang Allah bri rezeki oleh melalui perantara manusia. Nyan makna geuseubut deungon nama. Jadi, meunyoe seureuban geucikot seureuban, meunyoe bajée gamis geucikot gamis. Mampu faedah, ha, dalam na. Ayu faedah fi qaulihi hadza saubun, hadzihi amamah, wa nahwu dzalik. Peue faedah man lé Nabi geukheun hai nyoe seureuban? Ada hana kheun, hana teupeu cit. Nyoe bajée gamis, nyoe rida, nyoe ija krông. Peue faedah? Oh, uji dijawabkan dengan bahwa sungguh tujuan Nabi daripada sebut demikian, izhar nikmat, peulahé nikmat dan memuji ateueh nikmat. Ini tujuan untuk menampakkan nikmat Allah. Kadang-kadang nyoe baru tathèe droe nyan saboh nikmat, beutakheun, hana ikheun lé gob, kheun keudroe teuh. Ha, nyoe bajèe, soe bi bajèe nyan? Allah bri. Ha, nyoe rida, soe bi rida nyan? Allah, Allah bri melalui perantara manusia. Di tujuan sebut nyan untuk mengingatkan kepada nikmat. Summa yaqul, kemudian lé geukheun lé Nabi nyoe rida nyoe, surban nyoe, bajèe gamis, yaqul neukheun lé Nabi, "Allahumma lakal hamdu." Ya Allah, bagi Droeneuh pujian, kama kasautani, sebagaimana telah Engkau berikan aku pakaian. Kasauta, kiswah, kiswah pakaian. Kasautani, bagaimana barang Engkau beri pakaian akanku. As'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu. Lôn lakèe akan Droeneuh akan kebaikannya pakaian dan kebaikan barang yang dibuatkan pakaian untuknya barang. Dan lôn meulindong deungon Droeneuh daripada keujahatannya pakaian dan kejahatan barang yang dibuatkan akannya pakaian baginya barang. Maksud jih dalam di dalam baréh keupadum droe, seuteuntang ngon wa a'udzubika i luwa, nah. I luwa wa a'udzubika min syarrih, di dalam jih, ha. Di dalam jih, wal makna, as'aluka khairahu wa khaira ma yatarattabu ala sun'i minal ibadat wa sarfihi lima fihi ridha, wa a'udzubika min syarrihi wa min syarri ma yatarattabu alaihi mimma la tardha bihi minat takabbur wal khuyala. Nyan maksud jih. Jadi, lôn lakèe akan Droeneuh akan kebaikan pakaian dan kebaikan barang yang meuteurtib teujadi ateueh membuat pakaian tersebut daripada ibadat dan mempergunakan pakaian bagi barang yang padanya itu ada keridaan Engkau, nyan maksud jih. Tujuan tasôk bajèe untuk mita ridha Allah, karena geutôp aurat. Tasôk bajèe tujuan untuk mita ridha Allah. Tujuan sôk bajèe untuk mengasah ibadat, karena salah saboh daripada ibadat, syarat jih yaitu beuna tutôp aurat. Nyang keunan beutujuan. Nyan makna khairi ma suni'a la. Digeubuat pakaian nyan untuk tujuan keu ibadat dan untuk mencari ridha Allah. Dan lôn meulindong bak droe deungon Droeneuh daripada keujahatannya pakaian dan kejahatan barang yang terjadi ateueh pakaian nyan. Nibak peukara nyang hana Droeneuh ridha, nibak takabur dan bangga-bangga droe. Jadi kon sôk bajèe nyan untuk peuhayeue-hayeue. Kon sôk bajèe untuk keuhayeue-hayeue, kon sôk bajèe untuk peuleumah umbông bak ureueng, tapi tujuan sôk bajèe untuk mencari ridha Allah dan untuk keuibadat. Nyan inti daripada as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lah, wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'a lah. Kemudian dalam lanjut nyoe lom, na warid pada barang nyang geumeudoa lé Rasul deungon nyan barang, pada barang nyang geumeudoa deungon nyan barang oleh ureueng nyang pakai bajèe barô oleh beberapa hadis nyang laén, antara laén nyang riwayat lé Ibnu Hibban dan Hakim dan geuanggap hadis nyan hadis sahih daripada hadis riwayat Umar secara marfu', "Man labisa sauban jadidan faqala alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati, tsumma amada ila saubil ladzi ukhliq, fatasaddaq bihi, kana fi hifdzillah, fi kanafillah, fi sitrillah, hayyan wa maitan." Ha, nyan amai. Ureueng nyang memakai pakaian baru, maka dikheun, "Alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati." Nyang geukheun na, tsumma amada, tateunggu kheun na bak tanyoe. Segala pujoe bagi Allah nyang ka geubi pakaian keu lôn, pakaian nyang uwari bihi aurati, nyang lôn tôb deungon pakaian nyan akan aurat lôn. Wa atajammalu bihi fi hayati, dan lôn peutajammol, menghias diri, berelok diri deungon pakaian nyan dalam masa udeb lôn. Bak singoh meunyoe ka maté ka, lôn kafan kali ngon pakaian nyan. Kemudian lheueh tabaca doa nyan, nyan watèe pakai bajèe barô, amada, dituju atau dikasat kepada pakaian nyang ka usang. Saubil ladzi ukhlaq, pakaian nyang ka usang. Jadi masa bajèe usang hana pakai lé, keubah lamari, keu peue kheun, dimuseumkan. Pakai hana. Fatasaddaq, maka meuseudeukah dengannya pakaian nyang ka usang, karena ada seseorang dalam penjagaan Allah dan pemeliharaan Allah dan dalam geutôb aib lé Allah, baik masa udeb maupun oleh masa maté. Nyan faedah jih. Tapi meunan bajée-bajée nyang han tem galak lé, jok keu ureuëng-ureuëng nyang gasien, nyang fakir lam gampông. Até tajok mangat bék na keusan menghina ureuëng laén, takheun, "Nah, lôn na bajée leubeh pat, bajée nyang ka hana lôn sôk lé, kadang droen jeuet neupakée, neukeurija dan jak-jak u blang, bék peugah jak-jak bak ureuëng ning, ureuëng meukawen." Hina that gob, pat na bajée tuha lôn, droen jeuet neupakée dan jak-jak bak ureuëng meukawen lom. Meunan nyan tahina gob. Lheueh han tatem bi bajée barô, tajok bajée tuha tanyoe, tapeugah pakée jak bak ureuëng meukawen. Tapeugah kadang jeuet pakée untuk jak u blang, jeuet pakée untuk peue, teuntée nak keurija u lampôh. Nyang meunan hana meurasa tapeuhina ureuëng laén. Ha, keu nyan baca doa, lheueh baca doa nyan cok bajée nyang ka tuha meuseudeukah. Ataupun preh pajan-pajan na teudampar awak Rohingya. Hai, meuhana soe tueng, hana soe tueng laén, dak jok keu ureuëng gampông beungéh kadang teuh. Jok keu ureuëng nyang lagée model awak Rohingya ka itu. Habéh. Kemudian hadatsana Hisham bin Yunus Al-Kufi. Geubri hadis akan kamoe oleh Hisham bin Yunus Al-Kufi, hadatsana kheun Hisham geubri hadis akan kamoe oleh Qasim bin Malik Al-Muzani, geucok pada Jurairi, geucok pada Abi Nadrah, geucok pada Abi Sa'id Al-Khudri, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nahwa akan umpama hadis likot. Di na riwayat-riwayat laén melalui Hisham bin Yunus Al-Kufi bunoe, bacut taho ngon riwayat likot siat na tuléh lé. Hadatsana Muhammad bin Bashar, hadatsana Mu'adz bin Hisham, hadatsana Abu Qatadah an Anas bin Malik, qala kana ahabbu siyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu al-hibara. Ha, ka riwayat laén lom. Geubri hadis akan kamoe lé Muhammad bin Bashar, kheun Muhammad bin Bashar geubri hadis akan kamoe lé Mu'adz bin Hisham, geubri hadis akan kamoe lé Abu Qatadah pada Anas bin Malik, qala berkata Anas bin Malik adalah yang paling neusukai pakaian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipakaikan lé Rasul akannya pakaian itu al-hibarah. Hibarah nyan kain buatan Yaman yang dibuat dari kapas bergaris merah, kadang bergaris hijau. Ha, lam kamus na makna. Sigoe-goe na nyang warna mirah, sigoe-goe na nyang warna hijau. Jadi jih terbuat daripada kapas, na reukih, meunyoe lagée kitri likot na reukih. Kitri kain reukih. Ha, meunyoe hibarah nyoe agak lembut bacut. Ha, dari dalam meunan peugah, ha, hibarah dengan wazan inabah. Inabah hibarah. Burudun Yamani, kain burud nanggroe Yaman terbuat pada kapas. Muhabbar, makna muhabbar, muzayyan, muhassan, dihiasi lagi bagus. Wa zahir, yang zahir bahwa Nabi hanya saja geusukai akan hibarah karena lain, lembut, wa husni insijam sun'atiha, dan bagus, teratur, insijam rapi atau teratur, buatannya. Dan cocok ngon tuboh Nabi nyang mulia. Tuboh Nabi kan lembut. Di ija pun pakaian lembut. Ha. Kan Nabi galak pakai hibarah. Hibarah nyan ija made in Yaman, tapi jih nyang terbuat daripada kapas. Hadatsana Mahmud bin Ghailan, geubri hadis akan kamoe lé Mahmud bin Ghailan, kheun Mahmud bin Ghailan geubri hadis akan kamoe lé Abdul Razak, kheun Abdul Razak geubri hadis akan kamoe lé Sufyan. Sufyan geucok pada Aun bin Abi Juhaifah daripada bapaknya, yaitu Juhaifah. Qala, berkata bapak, yaitu Juhaifah, "Ra'aitun Nabi," lôn kalon Nabi sallallahu alaihi wasallam, "wa alaihi hullatu hamra," ateuehnya Nabi itu na pakaian berwarna merah. "Ka'anni anzur ila bariqi saqaihi," seolah-olah lôn perhatikan kepada kilauan cahaya dua betisnya Nabi. Nah, jadi lé Sufyan, Sufyan nyoe dari itlak Sufyan Suri. Sufyan Suri salah sidroe imum mazhab, mazhab Sufyaniyah. Na riwayat hadis tentang masalah pakaian Nabi, yaitu dari tarik Aun bin Abi Juhaifah, bahwa na geukalon Rasul geupakèk pakaian mirah. "Ka'anni anzuru ila bariqi saqaihi," seolah-olah lôn perhatikan kepada kilauan cahaya dua betisnya Nabi. Jadi, dari kalon bajèe Nabi beurana mirah, kan lagèe na kilauan cahaya bak gaki Nabi, bak beutih Nabi. Kheun Sufyan, "Uraha hibarah." Kheun Sufyan, "Uraha." Uraha nyan sighat majhul lil mutakallim wahdah. Dipeupikirkan akannya pakaian mirah nyan akan hibarah. Dipeupikirkan akan ulôn. Ra'yu na bermakna pikiran atau pandangan. Kaifa ra'yukum, bagaimana pandangan kamu, ha? Kan bagaimana lihat kamu, makna jih. Bagaimana pandangan kamu? Uraha, sighat majhul lil mutakallim wahdah, makna jih dipeupike bak lôn. Ha, meunan kira-kira. Nyoe geuh lam kitab laén, azunnuha, lôn sangka akannya hullah hamra akan hibarah. Nyang meunurot penjelasan di dalam, pakon Sufyan geupeugah lagée nyan, karena lam mazhab Imam Sufyan Sauri pakai bajée mirah ureuëng agam hareuem huköm. Maka hadis nyang na lam hadis nyan geutuléh bahwa Nabi na bajée mirah, geuhnyan geutakwil, peugah nyan meunurot pikeran lôn, maksud bajée mirah nyan hibarah. Ha. Ka peureulée geutuléh nyang qala Sufyan nyan meunurot mazhab nyan, lam mazhab nyan hana upu. Nyan lam mazhab Sufyan nyan awak PDI pakai bajée hareuem mandum man. Bajée warna mirah saban. Kheun Sufyan, uraha hibarah. Dipeupikikan akan lôn akannya hullah hamra, ha, keunan wa dhamir akan hibarah. Haddatsana Ali ibni Khashram, ha, geubri hadis akan lôn, akan kamoe oleh Ali ibnu Khashram. Kheun Ali ibnu Khashram geubri hadis akan kamoe oleh Isa bin Yunus, geucok daripada Israil, geucok daripada Abi Ishaq, daripada Al-Barra bin Azib. Qala, berkata Barra bin Azib, "Ma ra'aitu ahadan minan nas ahsana fi hullati hamra min Rasulillah." Hana lôn kalon daripada manusia, seseorang pun daripada manusia yang lebih bagus dalam pakaian merah nibak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kanat jummatuhu la tadrib qariban min mankibaihi. Jika adalah rambutnya Rasul sungguh menyentuh berdekatan daripada dua bahunya Rasul. Nyang kita hong ya tu, cuman na tambahan sagai, bahwa Nabi ada pakai pakaian mirah lam kondisi ôk panyang, lagée model Habib Ali Jufri watée mantong muda. Ha, ôk panyang menyentuh karab toe ngon dua bahu. Nyang kali likot tiga orang nyan. Kemudian haddatsana Muhammad bin Bashar, anba'ana Abdurrahman bin Mahdi, haddatsana Ubaidullah bin Iyad an abihi an Abi Rimsah qala ra'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi burdani akhdarani. Geubri hadis akan kamoe lé Muhammad bin Bashar, geubri khabar akan kamoe lé Abdurrahman bin Mahdi, geubri hadis akan kamoe lé Ubaidullah bin Iyad daripada bapaknya Iyad daripada Abi Rimsah. Berkata Abi Rimsah, "Aku lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, di atasnya ada dua kain Yaman yang berwarna hijau." Ha, makanya sebagian ahli tarekat pakai warna hijau, surban hijau, jubah hijau. Memang na warid hadis bahwa Nabi na berpakaian dengan warna hijau. Haddatsana, kemudian geubri hadis akan kamoe lom oleh Abdullah bin Humaid, qala, berkata Abdullah, geubri hadis akan kamoe oleh Affan bin Muslim. Kheun Affan bin Muslim, geubri hadis akan kamoe oleh Abdullah bin Hasan Al-Ambari, geucok daripada jaddataihi, dua droe nek gobnyan. Ha, geucok hadis bak nek phon na geucok, bak nek keudua na geucok. Soe dua droe nek gobnyan? Pertama nan Duhaibah, nyang keudua nan Ulaibah. Di Duhaibah ngon Ulaibah. Duhaibah dan Ulaibah pat geucok hadis, geucok pada Kailah. Kailah nyan binti Makhramah, aneuk inong daripada Makhramah. Qalat, kheun Kailah, "Ra'aitu, lôn kalon Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi asmal mulaiyataini kanata bi za'faran, wa qad nafadhathu." Lôn kalon akan Nabi, ateuehnya Nabi na asmal. Asmal nyan kain usang. Asmal jamak, pih na geupeugah lam kitab nyang laén, jamak fauqa wahid dalam bina, jamak ma fauqa wahid. Sehingga na sebagian ulama watée geudefinisi, watée geuterjemah hadis nyoe, kon ateueh Nabi na beberapa pakaian usang, ateueh Nabi na dua helai pakaian usang. Sabab asmal jamak daripada samal, sama lagée asbab jamak daripada sabab. Bermakna saubun khaliq, saubun khaliq pakaian usang atau bajée tuha. Tapi murid ma fauqa wahid, jamak ma fauqa wahid. Di tabu makna dua krek pakaian usang. Ateueh Nabi na dua krek pakaian usang, mulaiyataini, nyang ka lheueh pernah geuceulup. Mulaiyataini kanata, yang telah dicelupkan akan dua kain usang nyan, yang ada dua kain nyan geuceulup dengan za'faran. Nyoe uroe jih geuceulup ngon za'faran. Ma uroe nyoe watée geupeugah hadis nyan, qad nafadhathu, sungguh telah dipeuleuntur ianya, peue bunoe, meuleuntur ianya za'faran akannya pakaian Nabi. Jadi na pakaian Nabi nyang ka usang, nyang jameun na pernah geuceulup ngon za'faran, tapi uroe nyoe ka leuntur. Nafadhat nyan, nyoe bak uduk deh, nafadhat geureutôk, teueng uduk tageureutok ngon atô. Nafadhat asmal za'faran wa lam yabqa minhu illa asarul qalil. Tinggai bacut teuk beukasan za'faran. Hana keuntal lé warna. Wa fil hadis, na sabit lam saboh hadis, za'faran tumbuh-tumbuhan jih bungong warna ungu, bak teungoh até bungong nyan geucok warna mirah, geucok geubeutôh, jeuet keu geupeugöt keu teupông keu teudak, nyan teuk jeuet keu peuwarna. Ha, warna za'faran nyan agak meumirah meukuneng meunan. Tapi bungong jih warna mirah. Ha, meunyoe keuleupak bungong warna ungu meujampu ngon putéh. Kalon ju bak Google neukiban za'faran. Dan sabit dalam hadis itu na kisah nyang panyang. Di hadis keunan tok na sambungan lom. Kemudian hadatsana Qutaibah bin Sa'id, geubri hadis akan kamoe lé Qutaibah bin Sa'id, geubri hadis akan kamoe lé Basyar bin Mufaddal, daripada Abdullah bin Utsman ibnu Kusaim, daripada Sa'id bin Jubair, daripada Ibni Abbas. Qala, berkata Ibni Abbas, geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bil bayad minas siyab. Liyalbasha ahyakum wa kafinu fiha mautakum, fa innaha min khairi siyabikum." Nyang keudali pakaian putéh, pakaian nyang gét. Geupeugah lé Ibnu Abbas, na neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bil bayad, hendaklah di atas kalian semua dengan memakai pakaian putih daripada pakaian. Liyalbasha, lam amar, hendak memakai akannya pakaian putih oleh orang-orang yang hidup daripada kalian, dan kafanlah dalam pakaian putih akan orang-orang yang mati daripada kalian." Jadi tentang sunat pakai bajée warna putéh nyang keu hadis nyan, hadis riwayat Ibnu Abbas. Dalam bak qauluhu liyalbasha ahyakum, lam amar bata muahadah, maka makna jih geusunatkan pakai bajée warna putéh. Dan bagus mengutamakan bajée warna putéh pada mahafil. Mahafil nyan tempat perkumpulan, lagée watée uroe mulod, uroe na pengajian, lagée contoh menghadiri Jumat, nyan bagus tapakai bajée putéh, hadir masjid, hadir majlis nyang dalam majlis nyan na berpotensi meurumpok ngon malaikat, lagée majlis baca Quran, majlis zikir. Dan biasanya geupeuleubeh pakai bajée nyang paleng tinggi harga bak uroe raya, walau kon warna putéh, karena tujuan bak uroe raya untuk peulahé zinah dan peumasyhur nikmat Allah. Jadi, meunyoe peulahé zinah dan peumasyhur nikmat cocok dengan bajée nyang meuhai, walau kon warna putéh. Tapi uroe Jumat kon tujuan untuk peulahé zinah. Ha, teuhadiri teumpat beuet, teuhadiri majlis zikir kon tujuan untuk peulahé zinah. Ha, nyan beda. Tapi meunyoe uroe raya leubeh gét pakai nyang meuhai, walau kon warna putéh. Tapi meunyoe kon nyan, leubeh gét warna putéh. Ka jeulaih dalam. Ha, biôh teuk lé bak hadis babun. Haddatsana Muhammad bin Basyar, haddatsana Abdurrahman bin Mahdi, geubri hadis akan kamoe lé Muhammad bin Basyar, geubri hadis akan kamoe lé Abdurrahman bin Mahdi, geubri hadis akan kamoe lé Sufyan daripada Habib bin Abi Sabit, daripada Maimun daripada Abi Syabib, daripada Samurah bin Jundub. Qala, berkata Samurah bin Jundub, kheun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ilbasul bayad," atau "Albisul bayad," pakai oleh kalian akan pakaian putih. "Fa innaha athhar wa atyab," sungguhnya pakaian putih lebih suci, wa atyab, dan lebih bersih, lebih wangi atau lebih bersih. "Wa kafanu fiha," dan kafankan olehmu dalamnya pakaian putih akan orang-orang yang meninggal daripada kalian. Geubri hadis akan kamoe lé Ahmad bin Mani, kheun Ahmad bin Mani, geubri hadis akan kamoe lé Yahya ibnu Zakaria bin Abi Zaidah. Geubri hadis akan kamoe lé bapak lôn, geucok daripada Mus'ab ibnu Syaibah, daripada Safiyah binti Syaibah, daripada Aisyah. Qala, berkata Aisyah, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata ghadatin wa alaihi mirtun. Keluarlah Rasul sallallahu alaihi wasallam dzata ghadatin, pada satu pagi, dzata ghadah, pada satu pagi. Wa alaihi, dan ateuehnya Rasul, mirtun, itu na kain mirtun, min sya'ri aswad, daripada bulu itam. Mirtun nyan pakaian yang dibuat dari bulu berwarna hitam. Nyan mirtun. Jadi Nabi neupakai pakaian dari mirtun bak saboh beungoh. Teubiet. Ha, nyan dari laén nyang keu lé gamis nyan peugah teuntang beuragam-ragam bajée nyang neusôk lé Nabi, na meucé gamis tok. Kemudian haddatsana Yusuf bin Isa, memberi hadis akan kamoe oleh Yusuf bin Isa, memberi hadis akan kamoe oleh Waqi', memberi hadis akan kamoe oleh Yunus bin Abi Ishaq, daripada bapaknya, daripada Sya'bi, daripada Urwah bin Mughirah, daripada Syu'bah, daripada bapaknya, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam labisa jubbatan rumiyah dhaiqatal kummain. Nabi neupakai akan bajée jubah ala Romawi, dhaiqah kummain, sempit dua lengan. Lagée bajée jaket, ha, karena jaket nyang sempit lengan nyan. Nyoe taneuk adu seumayang, nyoe tasilap payah, jadi pada peuleuh mandum. Ha, jadi Nabi na pernah pakai nyan, nyoe watée musim dingin bak dalam. lam Prang Tabuk. Karena teungoh musém dingin, jadi Nabi neupakèk bajèe jubah made in Romawi, Rumiyah, ata nanggroe Rum. Laikah kumén, sempit dua leungan. Ini dalam lam Tanbih, Tanbihun, ulima min kalamihim, dimaklumkan daripada haba mereka itu ulama dalam ini bab, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam qad asara rasasah malbas. Ada Nabi mengutamakan akan yang usang daripada pakaian. Fakana aksar lubsihi al khasyan minas siyab, adalah yang kebanyakan pakaian Nabi yang rekih, yang kasar daripada pakaian. Dan ada Nabi neupakèk bajèe soh, bajèe leumbut, walam yaktasir, dan hana pernah neusimpan lé Nabi nibak pakaian ateueh saboh seuneh deungon innya. Jadi Nabi beuragam pakaian, kon saboh model tok-tok. Walam tatlub nafsahu at-taghali fihi, dan hana neutuntut lé Nabi akan diri Nabi akan berlebih-lebih pada pakaian. Jadi Nabi hana meugak pakèk beubajèe jah di tiep uroe, lagèe presiden beubajèe jah leubeh, hana. Nabi walau panglima, walaupun pemimpin, hana bajèe nyang khusus untuk siuroe-uroe, hana. Jadi beuragam-ragam Nabi pakaian. Malah neupiléh nyang ka usang. Bahkan tetapi neusimpan lé Nabi ateueh barang nyang dikehendaki kepadanya oleh kebutuhan. Dumna kebutuhan, peureulèe sôk bajèe nyang sempit lagèe jaket bunoe, karena musém sijuek, pakèk nyan. Jadi luwa watèe laén, pakèk nyang laén lom. Tetapi ada Nabi geupakèk akan bajèe nyang tinggi harga pada beberapa waktu. Maka sungguh dihadiahkan akan bajèe tersebut bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam akan saboh pakaian yang dibelikan dengan harga 33 boh unta nyang duma. Saboh unta 35 juta inoe. Ha, ti yum bajèe Nabi pernah na ureueng hadiah, pi kon geubloe keudroe, tagok hadiah. Kan? Na ji, lôn na ji bajèe sijuta teungoh lôn tagok pi. Hana pakèk lé, jameun na pakèk-pakèk. Mita bloe keudroe pane, bloe keudroe pane 50. Na tagok jok, imam mahai nyan tagok jok biasa. Makai jok, cok ju. Di Nabi na pernah dihadiah pakaian seuharga 33 boh unta. Man kali jih 35 saboh unta, ti kali 33 padum. Takali 10 mantong ka 350 juta. Kali 30, sama lhèe lah, padum ka. Kalau semiliar lé bajèe. 33 boh ba'ir atau naqah. Falabisaha marrah, sigoe ka sôk Nabi untuk peuseunang até ureueng jok. Ya, na sôk lé. Ha, hitung itu boh. Amma sarawil, nah, adapun meunyoe ceulana, nyan pernah diperdapatkan lam harta peninggalan Nabi. Lakinnahu lam yalbasha ala rajih. Tapi Nabi hana neupakèk sarawil menurut pendapat yang muktamad. Awai-awai ureueng nyang pakèk sarawil Ibrahim Al-Khalil, Nabi Ibrahim, di nyang phon that pakèk sileue. Itu hana buet, na ureueng tanyong. Ada ureueng tanyong, biar tanah plét nyang soe phon sôk sileue. Soe phon pakèk kupiah, nyan tanyong. Madah hana teupeu, hana upu. Soe phon pakèk ija krông, soe phon pakèk HP, soe phon peugöt beutôi. Macam-macam tanyong. Wa fi hadis Ibni Mas'ud marfu', dan sabit lam saboh hadis Ibni Mas'ud nyang riwayat secara marfu' adalah, puan, di ateueh Musa alaihissalam ketika geumarit akannya Musa oleh Tuhan di Bukit Tursina, itu na bajèe kasak, na pakaian daripada suf, dan na kalansuah, kupiah daripada suf, dan na bajèe jubah daripada suf, dan na sileue daripada suf. Dan adalah dua sandalnya daripada kulit keledai nyang ka maté. Kulit keledai udép ban peugah. Ha. Jadi Nabi Musa watèe geumeurumpok geumunajat ngon Allah Taala di Bukit Tursina berpakaian lengkap. Na kupiah, na jubah, na sileue, na sandal. Dan sungguh diikot oleh ureueng salaf, generasi sahabat, tabi'in dan tabi' tabi'in, akan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada memakai pakaian usang karena untuk menampakkan bagi hina barang nyang geupeuhina akannya lé Allah. Karena barang nyang geukalon lé mereka itu akan membangga-bangga ahli lahwi bizina. Ureueng-ureueng nyang ahli lahwi nyoe ureueng nyang jadikan donya nyoe keumaenan, kon tujuan untuk ibadat, deungon zina dan deungon pakaian. Uroe nyoe ka kasat qulubu, ka kreueh até ureueng, ha, ata lôn peugah bunoe. Jameun tujuan geupakèk bajèe risasah, bajèe risasah nyang usang untuk geupeuhina ureueng nyang peurokon nyang lam donya nyoe meuhiah-hiah ngon pakaian. Jadi ngon geupakèk lé ureueng hayeue, lé ulama atawa lé nabi, Teuhina awaknyan, sabab enteuk teukalon lé masyarakat, oh, nyang agama kon meunan nyang geuyue. Nyang lam agama nyang geuyue bajée usang, kon bajée nyang hayeue-hayeue. Uroe nyoe hase lé ngon dakwah bilhal ureuëng ka batat até. Wa nasiya dzalikal makna, dan ka tuwoe keu demikian maksud. Maka ijadikan lé ureuëng-ureuëng nyang lalo keu akhirat akan pakaian usang, akan keupak keu jaréng nyang iburu lé malaikat itu deungon jaréng nyan akan donya ipeugah keu sawoe. Jadi bajée usang nyan keu sawoe ngon mita rezeki. Pakai bajée usang, mangat ibi seudeukah lé ureuëng laén, lé ureuëng laén pakai ulama sufi, ahli hakikat, arif billah, jok seudeukah. Jadi ureuëng itabaruk, itabaruk ngon gobnyan gara-gara ikalon uman zuhud that nyan lam pakaian. Gobnyan bilang até na teubayang keunan tujuan. Ha, nyan maksud fattakhadzal ghafilun ar-rasasah syabakah. Syabakah nyan jaréng pak. Ha, peugah keu keupak, peugah keu sawoe lah. Yasiduna bihad dunya, ha, yang diberburu dengannya akan dunia. Fan akasal hal, meubalek teuh hal. Kon lé lagée jameun. Nyan lôn peugah bunoe nyang geukheun lé Imam Haddad, hadza zamanun ukisat ahwaluhu. Ini zaman terbalik hal. Wa qad angkara syakhsun dzu asmal ala Syadzili jamala hai'ati. Dan geuingkar lé sidroe manusia, sidroe ureuëng nyang memiliki pakaian usang, ateueh Imam Syadzili, Abu Hasan Asy-Syadzili. Jamala hai'ati, akan elok hai'ah meununguinya Abu Hasan Asy-Syadzili. Faqala, maka geuseuôt lé Abu Hasan Asy-Syadzili, "Ya hadza, hai'ati taqul alhamdulillah, wa hai'atuk taqul u'tuni." Hai ureuëng nyang kheun keu lôn, meunungui lôn nyang ini walau seucara lahé lôn pakaian necis, pakaian keubeusaran, tapi meunungui lôn ikheun alhamdulillah, pujoe keu Allah. Tapi meunungui kah walau pakaian usang, pakaian lagée ulama sufi, tapi ikheun lé meunungui kah, "U'tuni," kabi keu lôn péng, kabi keu lôn seudeukah. Ha. Nyang keu beda. Maka, hanjeuet tapeusama lé meunyoe na kata-kata ulama jameun pakaian usang-usang di ulama inoe pane pakaian jukut. Oh, hayeue-hayeue bajée jah nyan. Keuneuk beda di mamandum lam até. Tujuan sôk bajée nyan keupeue? Geusôk bajée jah jeuet, ya teuh bak jah na, tapi meunyoe tujuan até, até geuhnyan hana mu'allaqah, hana meuikat ngon dunia, hana peue. Zuhud cit kira. Tapi nyang meuikat, walau pakaian usang, walau hana bajée sekalipun, tapi até geuhnyan meuikat bima fi aidin nas, deungon peue mantong nyang na bak jaroe manusia, nyan hana kira zuhud nyan. Nyang simpulan.